rak na yagi pagara kana ada salah kau ke Buy Iris. Nah sinang kung ipilil lang siya gito misisian. Nakati are Buy Iris na tetang kay ngabun sa sudi kati agaman na kaya tabun ka so mga da city mintan bilayok karago. Layok kalamasan na inuman buy kada kung diyo. Udah kung duduk kaya pantaw ni arah kan sa pakin dengan salam.